Jadi siya kita mah hula-hula mapain jaka tanauli. Sada ma wah kaino. Jadi naparjulu saya hali tamahita tu marula-hula madok mauliat itu adupan ni amata na mertua dia bata. Natutong madongani hita sa luhuna. Boy hita marhahi pason. Rosian udung-udung tabi ima nagayubui pa aru-paru buhi hita. Ima dibagas muna na marapang na marjualo. Suang-suang lima doon nami di iboto nami dia kamang buru nami salu na mahamu no pangwari hami mauliati gudang matutu di pasa na sarwa nami ima digokon ng jojo muna tuhami hula-hula muna suang-suang ninang dia ka tulang muna jala takas tututak nunga takas subigi hami nakaning jala tarida di siya kabay na muna dinaung sagak kami tutu marlopan jala butong mangan idalas na pinatupamunay ang giya matutu saudara may tu daging saudara may tu buhi si panyak huli-huli jala si panidat panaili hata ni natuwa ma donon nami asa bago na marhalto ma nandiagata di Rubian horas mahami na patu horas mahamu na patupahon suang-suang ni mahami naong madjalo suang-suang ni manung atakas na kaning dibigi hami di sisi ni amat raja ima raja ni huta buah-buah na uli buah-buah na ringkan balga tutu na tapar halas di bagas tikyon ima dinang tabba paniarat di tonga-tonga ni keluarga muna marbun ima marhitehon las ni rohatta dinaung mabuah boru hape di sobere nami ima boru na dadap asima tuturuan itu hatta sian hami yaka hula-hula muna tulang muna arong dia ka tanina tua-tua na madok marroka manasida sa bagot rokap gabi rokap mamora jala rokap sa rumatua jala totong do dingot tamu tutu dia ka tapadoan nina tua-tua ia magurangin na bulu godang tutu sayunay may tutu bayno sige ia magurangin na anak doli-doli magurang boru nomor baju tokka matutu matua doli-doli jala tokka matutu matua nomor baju asa tung unay tutu baynom may marho ripe marhite ima tutu dinang parpahalas di bagas tikyon ima dinang tahalasson dinang tajuput parbuipir na kaning tubere nami sesuai do diaka nang taulahon dinalaw pasahaton tupangulani huria hamuna mula siyan hami hula-hula muna asima tuturuan ni Tuhan diakkan nan sakak muna tuari marsugut tuakkan alaw patupulhon do tuakkan alaw mamasu-masu do tulay niba do ang iboto niba asima tuturuan ni Tuhan saluhut na matuhamu keluarga hasuhuton besar marbun saya diperbisuki Tuhan mahamuna dipergugoy Tuhan mahamuna diakkan alaw mga lului na hubar na makarikot tutu ulot tuari marsugut di pada Tuhan matu siakamuna ka abet-abet terlumubi parmaran ni daging do todi asa boy itu tujupang nani dua dapuk nani jalamuna boy dapuk na tasakapi berdeles sugo ulauta terlumubi ma di tua dame di keluarga ima hula-hula muna marga nadadap asa boy jomuk dia kapakatayo tuari marsugut asa boy itu tu sesuai do nani harapon nirwata boy dapuk aka nataulahon manang sayunang maka arong abet-abet terlumubi ma dilay ni besi marbun do di ibotokku aka jomuk makat ito luluan muna yakkan ala hubar ima tuha parluan ni ulot tasugut songon ima sian hami ima hula-hula muna suang-suang ninang tulang muna ba donon nami ma dihatani na tua-tua songon manipuli di padohan niba asa emesita betua ma perlingguman di siborok amat tadi bataro siliot tua horas mahita di parorot asa sa ni soluma sa tuboten di tigaras nunga sa tutu tajuk perbuipir jala tahalasson ima berenami dinaong mangalua dina mabuak boru jala di pasata muna tu pangulani huria basa may taliat gabi sa ma tu parhorasan sidok boti ma song ni ma sian hami hula-hula muna pinasa ma tu among boru tu dia mau udut na
Konang mahudang ikonang tardidi jala sidi malua sa pakungan. Jadi nama nukum mahami di pangoli dohot orwan nunga radei itonami do dihoamang ngaradi surat-surat tardidi malua nunga ido ulan ido na perlu dihuriatta jala tarjala nihuria maamu bolo naik talpas-pasu aleju molo ma martupul laki namang di tanggal 30 satu Mas. jadi buat kamu ma surat tardidi doh surat malua tuhami manang tua mang situa marbu pe boy mai lau pasahat tu paditatta Asa teta mulai prosedur to teta depan. Tua ini mah jotong rupa jala bolo namasa saliling sotar pasu-pasu oroan ikut dibagas ni perkaladu ni kuliah mudu borminna. Jadi bolo aturan dan peraturan di Nuriatta arondo dipatupa sakaling eme bolo dihitaan tuparkalado ni huria nama jamui oroan konang mahudang ikonang tardidi jala sidi malua sa pakungan. Jadi nama nukum mahami di pangoli dohot orwan nunga radei itonami do dihoamang ngaradi surat-surat tardidi malua nunga ido ulan ido na perlu dihuriatta jala tarjala nihuria maamu bolo naik talpas-pasu aleju molo ma martupul laki namang di tanggal 30 satu Mas. jadi buat kamu ma surat tardidi doh surat malua tuhami manang tua mang situa marbu pe boy mai lau pasahat tu paditatta Asa teta mulai prosedur to teta depan. Tua ini mah jotong rupa jala bolo namasa saliling sotar pasu-pasu oroan ikut dibagas ni perkaladu ni kuliah mudu borminna. Jadi bolo aturan dan peraturan di Nuriatta arondo dipatupa sakaling eme bolo dihitaan tuparkalado ni huria nama jamui oroan